Ya, masih bersama kita nih, channel YouTube Silibet Cabang Kayu Putih. Encang encingnya babe, abang empok semuanya kita ingetin. Yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe, di like, serta komen dan tekan tombol lonceng agar kalian tahu berita-berita terbaru daripada Silibet Cabang Kayu Putih. Selamat menyaksikan. Waalaikumsalam. Rangga. Ho! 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 Rangga. Ho! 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 Abang bisa aja. Kapan kan tamu kehormatan kita terbang dulu, Bang? Oh, terbang yang kayak burung, Bang. Bukan terbang naik pesawat, Bang. Kapan kan tamu kehormatan kita, Paman, dari negara Singapura sama negara Malaysia nih, Bang. Jauh, nggak bisa naik ojek. Emang kata abang dari sini ke Monas. Lagian, Bang, kita juga perlu prepare, Bang. Oh, prepare itu yang ugal-ugal gitu ya, Bang? Nah, bukan, itu mah fair. Oh, Prepare itu persiapan, Bang. Lagi juga, Bang, pergi ngaji, pergi ke kita ketemu kiai, kita cium tangan. Paman kalau udah janji pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Masya Allah. Ini kamu amanah juga, Bang. Sama janji kagak ingkar. Bang, tapi kalau kagak datang urusan bisa runyem, Bang. Lalunya bagaimana tuh, Bang? Bang, beli pepaya jadi yang matang masih tersisih pada kejemur. Kalau ambil makan nggak jadi datang, bisa-bisa keburu balik yang seumur. Bisa nyemur begitu, Bang? Lah, lagian Bang, acara udah disiapin, Bang, dari jauh-jauh hari. Kalau ambil makan nggak jadi datang, kita bisa malu, Bang. Malu sama Pak Lurah, malu sama Pak Camat, bahkan malu sama Pak Wali Kota, Bang. Oh, jadi malu, Bang, kalau paman gak datang. Iya, Bang. Yaudah, Bang, sekarang kan paman sama serombongan tamu kehormatan udah pada datang. Boleh dong saya masuk buat nganterin paman duduk di dalam. Waduh, Bang, walaupun di tamu-tamu yang dari tadi kita tunggu-tunggu, Bang, rombongannya masih belum boleh, Bang. Lah, belum boleh gimana? Bang, ini Indonesia, Bang, kota Jakarta, tanah Betawi, yang mana ada istiadat dan budaya masih ini. Oh, jadi ada istiadatnya, Bang. Kalau boleh tahu apa itu, Bang? Apa adat istiadatnya, Bang? Bang, buah semangka di atas meja boleh dikasih dari menantu. Kalau paman mau masuk boleh-boleh aja, tapi di tradisi Betawi Tapi di tradisi Betawi punya namanya buka palang pintu. Oh, jadi abang ada palang pintunya? Ada, Bang. Yaudah, sekarang mana palang pintu abang yang mesti saya rubah duluan? Wah, ntar dulu, Bang. Jangan lantaran banyak orang, banyak tamu, banyak guru-guru besar, abang takut jadi berani. Bang, ketemu paman di Jatinegara, beli sendal buat anaknya. Sebelum abang nama saya punya jawara, saya pengen lihat modal apa yang abang punya. Maksudnya modal apa tuh, Bang? Modal main silat, Bang. Masa modal jual cilok? Kalau urusan itu mah abang gak usah khawatir. Abang orang Betawi, saya orang Betawi. Yang namanya orang Betawi selangki dua langki pasti punya mainan. Bang beli bangku di Ciawi, datang Isa ternyata telat. Jangan ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main silat. Jadi, Bang, jadi, Bang. Ini jawaranya, Bang. Emang kenapa, Bang? Kecil banget, Bang. Abang belum tahu dia. Lah, siapa, Bang? Bang sering di pohon namanya bunglon jatuh ke tanah disapa cicak. Bang 3 tahun di kolon pasar pengadegan mana yang belum pernah diacak-acak? Oh, di mana? Gak pagi, siang, sore, malam pasar diacak-acak, Bang. Pernah di pasar? Bukan, penghulu. Emang kalau mau tahu rumahnya Bang Sinan jadi jalannya lurus sampai ke Tebet. Kalau abang pengen tahu gue punya permainan jurus gue jurus ini. Mana, Bang? Sekarang kan saya udah nurun ini. Mana jawara abang yang mesti saya rebut duluan? Iya, Bang. Jawaranya, Bang. Dia, Bang. Iya, Bang. Tenang, Bang. Saya punya tandingan nih. Nih, Bang. Lu jawaranya? Iya, Bang. Lu izinin tamu kehormatan gue duduk di dalam kagak? Kagak bisa. Bang punya udah pada petain. Kalau tamu kehormatan gue duduk di karpet? Kagak bisa. Karpetnya gue udah gulung. Yaudah tamu kehormatan gue duduk di tatakan kerdus. Kagak bisa. Kerdusnya gue udah kiloin. Terus ini apa sih? Gua anak putra Bang Guru dan Bang Guru yang paling ganteng. Ganteng apa? Lu dong anak putra Bang Guru Dani lahir di Indonesia. Kalau gua di Inggris. Inggris apa? Gua habis satu nggak sekolah emang ini. Apa maksud lu, Bang? Maksud gua emang gua lahir di atas kunci Inggris. Di atas kunci Inggris. Jadinya gua orang Inggris. Udah kenal gue belum, Bang? Siapa lu? Emang naik perahu cari buaya ketemunya ikan mejar. Lu belum tahu siapa, Bang? Gua kirain lu bisa jalan di atas saya. Hebat juga. Ya gua bukannya sombong nih, Bang. Bangun, bangun. Salah. Salah lagi si Pak RT. Palanya hilang, palanya hilang. Mana orangnya? Oh, ini gua. Lewat aja, Bang. Jawaranya bisa hilang. Wah. Mana bang? Jawara abang yang satu udah kali. Apa masih ada lagi bang? Oh, masih banyak nih bang. Nih jawara saya bang. Nih, gua nih bang. Oh dia, lo berani nggak lawan dia? Lah, kagak bang, kagak bang. Iya. Ah, curang Udah, lu. udah. Jadi yang mana lawan gua bang? Gua bang. Ini dia jawaranya bang. Emang kenapa? ya? Kagak ada yang lain. Lah kagak ada lagi. Nah lihat aja bang dari ujung rambut sampai ujung kaki, cuma gigi yang di atas. Ngomong juga. Eh bang, gini-gini nih bang. Eh bang, pohon mangge banyak mulut-mulut dimakan kutilang ame perkutut. Sebenarnya gua kagak tega lawan lu. Badan lu tinggal tulang ame kentut. Weh kalau ngomong udah sembayangan lu. Sembarangan. Sembarangan. Eh bang udah orang nih bang. Eh bang jalan lurus jalan berpasir banyak pohon cerme di pinggir jalan. Walaupun badan gua kurus banyak yang naksir. Nenek-nenek aja minta kenalan. Eh buset, nenek-nenek lu anggap bang. Lah iya bang, lu kalau ngomong jangan kate-kate bang. Eh bang kaki berdarah terkena beling mau pacul jalan yang bareng. Abang mau jawara badannya keling ini tukang pukul apa tukang arang? Ready ngomong bang. Bukan tukang arang. Saya kasih tahu. Bang. Sarung hitam dibungkus koran dipakai sembayang buat bepergian. Dia hitam abang gak usah heran. Nenek moyangnya orang Irian. Wah. Habisnya. Bang gini bang. Eh bang kemarin lewat di hutan ketemu lagi yang rasa sunyi. Lu kalau ngomong udah kelewatan. Lu mau tak kagak? Apaan? Sakitnya tuh di sini. Ya. Weh lu, anjing banyak bacot. Weh, jangan pegangin, jangan pegangin. Jangan pegangin lu. Ya. Wah. Nih, kasih kolak nih, mana ini? Sama aja, masih kuat. Ya, mana kalau gua? Maju lu sini. Weh. Ini sarungnya. No, lihat no. Eh bang jalan belok menuju ketek, ketek dulu banyak dibikin. Nih kalau keluar dari ketek bentar lagi, pala lu gua ketekin. Ntar gua beli helm Buat apaan? buat ini biar kagak bau. Ya. Eh, sumpah. Apa nih? Udah gak buat gua dikata anak yatim. Gimana bang? Jawara abang dua-duanya udah kalah. Apa masih ada lagi bang? Jadi mereka kalau Silibet mau tampil. Ini acara resmi daripada tiga negara. Indonesia sebagai tuan rumah, yaitu di perguruan silat Inti Raga Silibet, dari Singapura Pendekar Temasek, Paman Iskandar Muda, dan juga dari Malaysia Pendekar Fajar. Kalian harus sungguh-sungguh bersemangat untuk melestarikan kebudayaan Indonesia. Khususnya pencak silat Inti Raga Silibet, Cabang Kayu Putih lah. Masa jadi bening. Saya juga kalau Siapa sih itu yang ngomong? Kerja sendiri. Pokoknya kita tetap semangat. Oh, suruh bocah silakan ambil air. Itu kata Aku juga sama guru. Ketua guru pusat. Ano, Ipak, langsung abang perintahkan ambil air. Oh, udah diturunin dari motor. Bang, air ikut mana? Kita. Oh no, no. Memakai senjata kuda ini juga sebagai nanti ada acara Bujang Day Festival di daerah Sukabumi pada tanggal 4 Juli 2020. Tanggal 4 Juli 2020 di Sukabumi. Pada tanggal 30 dan 31 dan tanggal 1 juga ada festival pencak silat di Lampung tanggal 1 Januari. Bapak saya merinding kembali. Mohon rekan-rekan yang ada di depan Pak Camat dan Pak Lurah harap ambil gambar agak bergeser sedikit. Ya, tepuk tangan untuk penampilan dari Singapura. Ya. Ini adalah simbol. Jadi di Indonesia orang Betawi tempo dulu setiap mengadakan acara itu selalu sifatnya selalu gotong royong. Jadi mau yang dari barat, timur maupun selatan, apabila ada acara semuanya membawa gawaan atau rantangan apapun itu, jenisnya makanan, hasil bumi dan yang lain-lain semua.